इस तरह भला पैदल ही पैदल इधर उधर क्यों जाते हो तुम? Eh bhai, lawan plung, lawan plung. Ale, avelo son singer eh, dade kelaba. Ale, avelo son singer eh. So guys, mane pini nanglitum nangpaklang ponji abang ke laso bangso video abang interest pigi pen ke like tu si neli channel ma subscribe non, channel ma subscribe non. Pen ke neli bangso video abang like abang target abang ke 1K si target, lasi nanglitum please sudah papling surround pen ke like pinon, comment nangpinon. To video abang itum pada de bin ba dem pangcheng pon. Ne question abang karju abang ke alangliphan ne non, nangliphan ne nangkarju abang ke lalo jo ason kaprek kali, easy pik bangso question abang, lasi nangli sap nangji than tha. Nangli pining ador keso vote abang komat aphansi nangli kepiji nangning hang, Congress aphan ma mate APHLC aphan ma mate BJP aphan ma, to nangli sap nangji than tha neli aphan. Ne ke non la, non pining abang ke la, pining lo, non lo, mane ne ke, non la meeting a, komat. Acha, komat ma? Komat lo ma ke, komat ma kehai bom. Acha, acha. People la kedom. Oh, Tuliram sir aphan. Choro lo, choro lo. Nangli lason thot neliphan nangpachini apot nangli abang ke mane la komat ma kehai mane la Porom Phurur jan mane la Tuliram sir aphansi nangli abang ke vote piji pu ya la hedi. To, choro lo, choro lo. Pen ke next question nangliphan nangkarju abang ke lalo jo. 20 Baithalangso along pen komatsi Porom Phurur jan pen kethur dun. Labang sa nutan nonsi, अरे कहना क्या चाहते हो? Risoma along mate mane tarpa nangthan theke. Acha, mane nangli abang ke Risoma lang masi chinine somjal hedi. So, alangli abang ke Risoma lang masi lahai alam abang ke chinine lo, thomo sarmar lo te chinipo pusi neliphan birta nangpame. Lasi alangli abang ke Risomar masi chinine lo. Lasi next question abang alangliphan ne non karju ponji abang ke lake easy pik, lake last question lo nangliphan nangkarjuji. Last bangso question abang ke nangli BJP candidate komat iklo? Laga non kethur bai ke non son ke laso aphansi ne ta nening ke ha, mane ba kedom pulo aphansi ne ta nening ke. Mane neli nangliphan nangkarju abang ke jam Porom Phurur aphan pu alam ke kali hedi. Mane nangli nangthan thekji ma pu je, BJP candidate komat ik ma pusi nangliphan nangkarju pu. Tuliram sir. Tuliram sir. BJP candidate Tuliram sir pu ya la. Acha, acha, choro lo, choro lo. Nangli lason thot neliphan nangthan un thek por, nangliphan choro parpiklo. Lasi alangli lason thot question, mesen question nangthakon po alangliphan isi diesel un logai nang, wa kali madi. So, Le mele, mele sole, ako sole, ako mele, mele sole, sole, mele, mele sole, mele sole, mele sole. Ten so, ten so. So guys, non abang ke inut dothulang, alangliphan sitame ne karju ponji si mane matha ikpo, alangli BJP meeting nangdun, neli sitame alangliphan ne karju ponji matha ponpo. So nangliphan ne nangkarju abang ke lalo jo, nangli BJP meeting nangdun, BJP meeting si nangdun ma mate nangli helicopter, Tuliram sir atum pini abang ke helicopter si vangpo, helicopter si nanglangdun ma mate BJP meeting si nangdun, to nangthan tha sabo ba. Neli meeting nangdun kali, la helicopter si nangkelangdun. Acha, acha. Nangli abang ke la BJP meeting dona dun kali, mane helicopter si nangdun mele. So, alangli abang ke BJP meeting si nangdun kali, helicopter si nanglangdun pusi alangli nangchethandun. Helicopter asongko pen sitame langlongle pinlang pusi nangchethandun. Lasi next question arju ponthu nang alangliphan. To tangte nangli bangso meeting along nangli, acha, helicopter si nanglangdun pulo. To next question abang nangliphan nangkarju ponji abang ke lalo jo. Nangli bangso meeting along BJP meeting si nangdunlo. Nangli BJP aphan si me vote piji ma mate APHLC aphan ma mate Congress aphan si nangli vote piji? Sab abang nangthan tha. Neli ahin pen APHLC aphan si. Wait a minute. Who Acha, acha. Mane nangli abang ke BJP aphan te, BJP aphan ta kepi ta kali, Congress aphan ta kepi kali, mane APHLC aphan si kepi pi ala to. Choro lo alangli meeting nangdun abang ke BJP meeting si nangdun. Bonsitame alangli helicopter si nanglangdun pusi alangli nangthandun. Pen ke alangli vote piji ta APHLC pulone, kopilone, but lason lo boma kali mati comment along pachini tha, la-an puthek kedalo, laphan si vote piji pusi alang nangchethandun. Lasi nanglitum komat aphan vote piji ke, nanglitum komat aphansi support ma nangliphan comment along pachini iknon. Pen ke alangliphan pu-an nongnam nang, alangli pu-an nephan mesen mesen alam nangthan dun thekpo, alangliphan isi alun logai pinang ma kali mati. La lang iknon la. So guys, bangso a video abang la-an cholo, lasi next video abang si tong tholo nang, lasi nangtum jongsi lang mesen ta please channel subscribe non lapen bell icon sampai press non, neli video keme update ton aro aphrangsi theklongji aphan. Pen ke nanglitum neli second channel jongsi nangtum huri mir lang te second channel sitame do, neli channel along masi dolo, second channel sitame nanglitum hadak sitame mesen mesen a vlogs thekpon longji, lasi nangtum hadak sitame channel along subscribe dampo pusi neli ning thelo, pen subscribe iknon nanglitum. Pen ke nanglitum jongsi bangso video sitame lang mesen pote please neliphan 1K like si neli ke-em, lasi nanglitum apot pleng un tha, pen ke comment sitame nangpinon, nephan sitame ajat a comment sitame nangpinon. Pen neli sitame mesen mesen a video nanglitum kevanji aphan an an ne prai bang se bor-i ponpo, lasi la-an cholo pini video abang ke, next time tholo nang. Good night.